Ychwanegu aseiniad i Moodle. Y peth cyntaf i'w wneud ydy mynd at y dudalen lle hoffech y aseiniad ymddangos. Yn yr achos yma, rwyf yn defnyddio FE Templates. Rhowch y bwtwm golygu ymlaen gan ddefnyddio'r bwtwm gwyrdd. Unwaith mae'n troi'n goch, rydych yn gwybod fod golygu ymlaen. Ewch i'r man rydych eisiau i'r aseiniad ymddangos. Dwi eisiau rhaid i ddod o dan rhain. Yna, cliciwch Add an Activity or Resource. Yr opsiwn cyntaf ydyw Assignment, felly rydym yn clicio ar hwn ac yna Add. Rwy'n nawr yn cael dewisiadau i'w llenwi. Beth am ddechrau gyda'r stwff sylfaenol, sef enwi'r aseiniad. Os hoffech ychwanegu disgrifiad o'r aseiniad, os ydych yn rhoi disgrifiad, ticiwch y bocs i'w gael ei ymddangos ar y dudalen. Y dewis nesaf ydyw ychwanegu ffeiliau ychwanegol. Er enghraifft, rhestr o gwestiynau rydych eisiau ychwanegu neu daflen gwaith i roi cymorth iddynt wrth weithio drwy aseiniad. Gallwch ei ychwanegu yma, mynd i'r ffeiliau ar y cyfrifiadur. Mae'r opsiwn Availability yn galluogi chi i osod dyddiad i'r aseiniad fod ar gael. Er enghraifft, gosod y dyddiad cychwyn i'r ugeinfed o Fehefin a'r diwrnod rhoi gwaith i fewn yn ugeinfed o Orffennaf. Y dyddiad cut-off fydd y diwrnod olaf mae'r aseiniad yn cael ei dderbyn i mewn. Os ydych am dderbyn gwaith hwyr, bydd angen galluogi hwn a gosod dyddiad iddo. Mae'r opsiwn ola yn eich atgoffa pa bryd rydych angen marcio'r aseiniad. Submission Types. Yna, cewch newid beth geith y myrfyrwyr i roi i fewn fel aseiniad. Online text yn gadael iddyn nhw deipio i mewn i'r bocs ar y wefan ei hun, lle mae ffail submissions yn caniatáu dogfennau allanol fel Word neu PowerPoint. Gallwch gyfyngu y mathau o ffeiliau yma, ond mae'n debyg nag oes angen, felly ei adael yn wag. Mae opsiynau eraill, ond gall rhan fwyaf ohonynt ei anwybyddu. Os fyddwch angen gwybodaeth ychwanegol rhywdro, cliciwch ar y marc cwestiwn nesaf at yr opsiwn perthnasol. Mae'r opsiynau ola o ddiddordeb o dan gred. Yna, cewch ddewis sut mae'r aseiniad yn cael ei farcio. Y rhagosod ydy'r marciau allan o gant. Os hoffwch, gallwch newid y math i sgêl, cael dewis y graddfa i'ch cymhwyster. Pam ydych chi'n hapus gyda'ch gosodiadau, dewisiwch Save and Return to Course. A dyma ni, fy aseiniad yma. Mae clicio ar hwn fel tiwtor yn gadael i mi weld pob darn o waith sydd wedi cyrraedd a'i marcio.